Langpher Kramsa pen ningje kevangji, laso aphi kevang atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ke longle pholang apatta pipe, dim klok pithekthe pu neli ningje dak dam pale tu dak sa. Pini ta neli Howraghat constituency along isi amei do. Halaso amei along ningje dak do. Akaprek jongju ale kelongji aphan asai ingdeng si alanglitum kepu. Je inglong aso alanglitum aphan an ke Tuliram Ronghang ke longle media patta pi-etpo pu. Neli ke ningje ke ningje abang ke ningkan 1951 kevang aphrang atum si longle patta longchotji pu neli ningje don bang atum. Atum ya ningje, ya ningje. Don bang atum. Lason kachobai asai angdeng abang ke ingtong nangpo. Lason kachobai kethan ta ajutang abang ke Karbi Anglong pen pavang nangpo. Ilitum chinilo, phurkimo le lang puta, ilitum khei yang nangpo. Karbi yang nangpo si kachechok kachethek, hem rit kachiphi, apran kedam nang ta laso pirthe pen dopiklo. Ilitum chinilo. Hemprek kenangji ta Karbi Anglong aphan. Hemprek kehang ta Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong aphan.